Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabahu wabti'adah. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para guru ngaji, para tokoh agama dan tokoh masyarakat sè akompol è pasemowan molja sèyang arè samangkèn. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Sè molja tuan rumah, Bapak Muhammad Saleh sakeluarga minangka Kepala Desa Dhisa Lobuk beserta sadhâjâ aparatur èpon. Sè molja sadhâjâ warga masyarakat Dhisa Lobuk, tor dhisa sekitar dhisa ka'dinto sè akompol è pasemowan molja sèyang arè samangkèn. Sè malar moghâ sadhâjâna èparèngè sehat, lanjhâng omor, bân malar moghâ èparèngana salamet. Tanpa panjang lebar, langsung to the point. Karena Pa' Kalèbun ka'dinto bhâdhi mèyos ka Sorbhâjâ kaangghuy menerima sèttong penghargaan bergengsi dhisa terbaik nomor 4 se-Jhâbâ Tèmor. Masya Allah, tabarakallah. Berarti mon dhisa terbaik se-Jhâbâ Tèmor nomor 4, berarti Dhisa Lobuk ka'dinto palèng bhâghus sa-Madhurâ. Karena è Madhurâ tadâ' sè ngennèng. Kan èngghi, kan? È Madhurâ tadâ' sè ngennèng. Sè ngennèng justru Dhisa Lobuk. Berarti Dhisa Lobuk terbaik sa-Madhurâ. Dâri sadhâjâna kriteria penilaian. Ya, tadâ' polè, torè sokkorè. Malar moghâ tempat ka'dinto darsaya dhahir batin. Karena terus terang, para bapak, para ibu, mungkin penilaian pemerintah Jawa Timur ka'dinto hanya bersifat fisik. Berapa pendapatan daerah di desa itu? Bagaimana administrasinya? Mon parlo, bârâmpa sè avaksin? Bukan èngghi. Ketaatan dhisana ka'dinto wargana kadhi ponapa, taat aturan apa tidak. Tapi ada yang lebih penting daripada itu, èngghi ka'dinto Dhisa Lobuk sakèrana darsajâna barokah. Apalah artinya meraih satu penghargaan bergengsi bila tak barokah? Mangkana kita doakan, torè, malar moghâ Bapak Muhammad Saleh ka'dinto bisa membawa Dhisa Lobuk menjadi tempat yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Gemah ripah loh jinawi, makmur masyarakatta, tapè para rabu barokah kaodi'na, èsapora dhusana. Ghâlânon, dhimèn ka'dinto para bapak, ibu. Bâdâ sèttong daerah sampè' èparèngè titel sè ghi' buru ghânèka. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur itu adalah daerah nyamana sèttong negeri, nyamana negeri Saba. Men-tamenan napa' saos, ka'dinto tombu. Sala tombu ngasèllaghi. Sala ngasèllaghi nis-manis. Akhèrra pas lèngsèr. Andi' pimpinan sè ta' patè saè, kemudian orèng sè asal bertauhid kepada Allah, kemudian pas aobâ dhâddhi orèng sè nyembhâ matahari. Sèrèn Rato Balkis, mosona Nabbhi Sulaiman asal, kèng pas ta'luk ka Nabbhi Sulaiman. Dhi-budhina para rabu, ka'dinto sadhâjâna tatombuwân-tatombuwân sè asal manis, paè'. Sè asal ngasèllaghi, rogi, Pak. Apa nama para rabu? Karena tidak bertauhid kepada Allah. Sehingga pas keluar sèttong ayat, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah itu tidak pernah merubah nasib satu kaum kecuali kaum itu merubah nasib sendiri. Nèka sè èpadhâddhi ayat dhâsar bân kelompok Qadariyah. Tapè ka'dinto tèngghâl jhâ' bahas Qadariyah, jhâ' bahas Jabariyah. Tapè dân kaulâ bahasa bahwa Allah tidak serta-merta akan merusak sèttong kabâdâ'ân nèng sèttong dhisa, kecuali jhât pendudukna dhibi' para rabu sè ngarosak. "Wa ma kunna muhlikil qura wa illa wa ahluha zalimun." Saya tidak pernah merusak, kami tidak pernah menghancurkan sèttong daerah, illa wa ahluha zalimun, kecuali memang penduduknya sendiri yang zalim. Pon, torè sokkorè, mandhâr sajâna barokah, mandhâr sajâna manfaat. Bâh, mangkèn ènangghâ'aghi molod. Kan sepakat. Kaulâ nyambi bânnya'-bânnya' dalil tentang masalah kohtu bân anu ècapo' molod nèka èlang. Sambi bi' kaulâ èfoto kètabbhâ. Karena ca'èpon Kè Maimun Zubair, mon apidato jhâ' bân-sorombân. Nyambi dalil, malè ta' èsangghu nyam-ngaranyam. Bâdâ ulama besar lambâ' asmana Imam Jalaluddin As-Suyuti. Pernah adhâbu, "Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikatu bidzalikal makan wa ammahumullahu birrahmah, wa ammahumullahu birrahmah, wal malaikatu yad'una lahum bil khair." Bhâsa Madhurâna sènèka. Roma dimma'a bhâi bân dhin sapa'a bhâi. Masjid è dimma'a bhâi, è dhisa apa'a bhâi. Kennengngan è dimma'a bhâi, tamaso' lobuk. Pas èmaca'aghi èpabâdâ maulid Nabi, maka dhisa lobuk ka'dinto pas èkalèlèngè bân malaèkat. Èkalèlèngè bân malaèkat. Bânnè ghun alèng-lèng malolo malaèkat. Bi' Allah pas èsèlènè rahmat. Èpasaè dhisa lobuk. Bânnè ghun ka'dinto malolo. Malaèkat sè alèng-lèng ka'dinto adu'aaghi dhisa lobuk. Adu'aaghi napa? Malar moghâ dhisa lobuk bân pandudu'na èpadhâddhiyâ rèng bhâghus. Bân malolo èparèngana bhâghus. Mangkana para rabu tidak sederhana orèng mabâdâ molod nèka, Pak. Kadhâng bâdâ orèng ka'dinto kor la bâdâ molodhân, amolod, bâdâ molodhân, amolod. Nèka ghi' ta' tao kahasiyatta, la cè' bhâjhengnga. Polè pas tao kahasiyatta. Èghâ' mangkèn panèka. Ca'-bâca'an bângkèn panèka para rabu ta' kèra èamallaghi kecuali memenuhi tiga syarat. Satu, kodhu onèng kahasiyatta. Dua, sè ajhuwâl kodhu sasowai bân sè èjhuwâl. Tello', kodhu bâdâ testimoni. Kodhu kabâlâ hasiyatta, jhâ' mal-amalan nèka napa hasiyatta. Nomor dua, sè ajhuwâl kodhu sasowai bân sè èjhuwâl. Padâ bân rèng ajhuwâl jhâmo lempo, sè ajhuwâl koros, ta' paju. Ajhuwâl para rabu produk kecantikan, glowing, MS Glow, skincare. Sè ajhuwâl celleng molos. Buru orèng pas ngoca', "Angghuy dhibi', jhâ' polor jhuwâl ka orèng." Lagi, ya? Sè nomer tello', testimoni. Bâdâ orèng para rabu la ngangghuy produk itu, merasakan khasiatnya, baru gheddhu' tolar, tutur tinular, dhi-budhina pas ngoca', "Engko' bilân ta' bisa jâgâ. Engko' bilân ta' bisa melkot soko. Ècapo' tello tetes, berka' ko' wae. Wah, mellèya. È dimma tetes jârèya? Lagi napa bhunten? Ca'-bâca'an sè nèka kèya. Kabâlâ hasiyata. Sè ngabâlâ kodhu sesuai bân sè èjhâ-kabâlâ. Ta' langkong. Jhâ' nyorowan maca sholawat, pon masa nyoro ta' toman maca'an sholawat. Ta' paju, jhâ'. Sè nomer tello', kodhu bâdâ testimoni. Orèng-orèng pangabâlâ, "Engko' sajjhâ maca sholawat sè èberri' rowa, alhamdulillah, tang masalah wah marè, ko'." Buru orèng maca. Èngghi. Orèng nèka para rabu bhâkal amaca'a bilâ tao khasiyatta, kecuali ri'-bâri'na ka rowa. Bâktona ghi' rèng matè asèpsap. Jhâ' samalem lèma'. Biyasana mobil salèpan, mon ri'-bâri'na ka rowa makè kathèl salèpan. Ghâjâ' pengumuman bârâ' tèmor dâjâ lao'. Posang. Dâri posang sampè' panik. Kor la ngèdhing kabhâr, ènom. Ca'èpon mon terro salamet, ngènom London Kapor, la nyarè London Kapor. Ca'èpon mènabi terro salamet, para rabu soro nyambelli embi', la nyambelli embi'. Padahal mon bâdâ tellasan dâri rajâ, soro nyambelli embi', soro akorban, ta' akorban. Capo' bânnya' rèng matè, ghâjâ' bânnya' rèng mellè embi'. Mon binè'an laèn polè, katopa' bân sarabbhi. Bhender? Sip. Mon bilân pasèra sè èoker, ghânta'. Samangkèn makè rèng lobu' è-swab. Èoker. Enjâ'na ghânta', awas bâ'na ghu'-lagghu', yâ. Engko' satèya sè èoker, ghu'-lagghu' bâ'na èoker, yâ. Mangkèn. Ngastètè. Ayo, ayo, ayo. Bânnya' sokkor. Èngghi. Pon. Ghulâ carèta. Lobu' nèka la ampon la saè, dhâr sajâna saè. Amin. Kalèbunna dhâr lanjhâng omor. Wargana dhâr lanjhâng omor. Sehat kabbhi. Lancar kabbhi rejekkèna. Barokah kabbhi orèngnga. To-potona generasi mudanya bisa melanjutkan perjuangan saseppo. Pon, ghulâ matora. Nèng ayat Al-Qur'an bâdâ. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah memberikan perumpamaan, ada satu desa, di desa itu aman, di desa itu tentram. Ada satu wilayah, di desa itu, wilayah itu aman, tentram. Indonesia nèka aman, tentram. Kamma kè? Arèya. Ta' ngèdhing kabhâr sampèyan jhâ' PPKM ghi' ta' marè. Ma' bâdâ pangajiân, mon ta' kèng aman. Mè' ghi' la rang-korang bhâi. Bâkal èngghi. Jhâ' PPKM ghi' ta' marè. Adântè' Andin lahir. Iyâ, mon Andin lahir, ghu'-lagghu' marè, Bang. Kan ghi' ngandung 5 bulân Andin. Bu neng-neng. Ghulâ kèng mancèng empèyan nèka. Polana bur-lebburna sampèyan nèka. Èngghi, PPKM belum selesai-selesai. Level 1, level 2, ghi' ongghâ toron. Jhâ' pon Pa' Kalèbun soro vaksin. Mèsem ghi' buru orèng. Padahal sè avaksin la cè' bânnya'an orèng lobu', paghi' anu, targetnya harus 2000 sekian. Nga'-lènga'an ghi' buru. Buru ma, avaksin ya. Tao buru. Bânnè ghun samangkèn sè tako' ka congkè'an rèya, lalamba'. Ghulâ ghi' kènè' lambâ' ghi' TK buru tako' ècongkè'. Satèya bâdâ congkè'an. Dâ' remma jhâ' rèng la musibah, dhu dâ' remma. Atau wata bârâmma. Dhu jhâ' nèka bânnè Allah kèng sè bengngis. Sapa rèya? Orèngnga dhibi' sè madâtengngaghi panyakèt. "Lam tadhharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihimut ta'un wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihimul ladzina madaw." Bilâ nèng sèttong kaom la bânnya' orèng alako zina, sala alako zina pas èomomaghi. Bâdâ, Kèyaè, bânnya' satèya la. Mè' bângkè, Kèyaè, bânnya' orèng azina, èrekkam. Sala èrekkam pas disebar di media sosial, betul? Korèn leddhu'. Arapa jâ' ghun leddhu' nang tennang. Korèn leddhu', biyasa la. Gombal ta. Èngghi. Berarti sowarana Musleh mengandung mercon. Orèng azina pas èrekkam. Sala èrekkam pas disebar di media sosial, dinikmati oleh semua kalangan. Pangara abâ' la ta' nèngghuwâ, èkèrèmè bi' kanca. Èkèrèmè bi' kanca. Paket bâdâ. Ta' èbukka' penasaran. Sanè bukka' pas teppa' ka jârèya. Adâ' pas ta' ètotop. Bila itu terjadi, apa yang akan terjadi? Kèngèng, bila itu terjadi, apa yang akan terjadi? Illa fasya fihimut ta'un, maka akan menyebar penyakit ta'un. Marè la ri-bâri'na la. Sampè' rèng ngolok salam ta' èjâwâb. Tako' ta'un. Padahal lakèna dâteng kolom malem Jum'atan. "Assalamualaikum." Buru ka dâlem. Din, pokon, oh, ruwet mon dhewe. "Wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihimul ladzina madau." Dan akan viral, terkenal penyakit-penyakit yang dulunya tidak terkenal, kemudian menjadi terkenal. Corona nèka bâdâ lambâ', kèng ta' patè terkenal. Mangkèn nèka la cè' terkenal la. Bahkan mangkèn corona nèka pon la pèyo'. Ma' èkoca' pèyo', Ki Musleh. Bulân Rejjeb sè cungadâ'ân la bâdâ varian baru, B117. Ri-bâri'na nèka sè bânnya' perrèna koro, Delta nyama. La kalowar can Alpha, Lambda. Mon bilân asalaman ècapo', mon mangkèn bânnè asalaman can salèpan ècapo'. Fu, pas ta' èbâghi salèpan saka. Usaha maso' ka dâlem toples dâ' budhi. Kèng mon è kanto, malar moghâ karabân barokana molod, dhâr salamet kabbhi. Sehat-sehat nè, po-lempo nè. Sehat. Dhâr sehat, Bu, sampèyan, Bu? Oke. Tina ta' osa sing-malangsing, jâ. Torot bâdâna. Dhu apa? Dhâggi' mon lakèna pas ngoca', "Bâ'na ma' ta' langsing. Bâ'na ma' lempo dâ' iyâ. Engko' sè pas lempo ghârâ-ghârâ bâ'na." Ètemmo. KB. Sè asal langsing pas langsong. Tina ta' arapa, nya. Sè pentèng akhlak sampèyan bhâghus. Bhâjjheng ngajhi. Dhu mon ghun bhâdhân jâ apa? Tina mon jâ lempo dhu bâdâ remma. Pas diet, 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 diet. Aet jeraet di budin, Bang. Di budin ghering mono. Pon, aja ronano. Tegal sampèyan, kan. Sampèyan jâ la komplain mono, ghuru lempo ghârâ-ghârâ sampèyan. Biyasa. Busen, ya biyasa. Nyaman la rèng lakè' busen, ya la biyasa. Makè rèng binè' busen, ya padâ jâ-kajâ. È kamma bâdâ rèng lakè' bân binè' nèka cocok? Adâ'. Sè bhendher apa? Ngangghuy mabni majhul, ècok-cocokaghi. È kamma bâdâ rèng lakè' binè' nèka cocok? Adâ'. Sè cocok sabulân, dâ' budi la tokar malolo. Kèng cok-cocokaghi, usaha jâ-kajâ, molaè dhâddhi judhu bâris dhunnya akhèrat. Kan èngghi, Pak? Èngghi. Torè, Allahumma shalli ala Muhammad. Aman, Indonesia. Ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Rizkinya datang dari mana-mana. Tasè' aberri' rejekkè. Alhamdulillah, sampèyan rèng katon ka. Ta' noro' ngobu. Ta' noro' makanè. Ngonè'è malolo. Ka tasè' kan ngonè'è. Ma' malolo. Sampèyan mon ollè sakonè', gridhu. Apa kèng tang parao rèya bâdâ ngancèng? Yah. Apa kèng ètaburi bherrâs konèng? Pas bâdâ mabârân ngennèng anu bânnya' polè jhuko'. Aghuru dâ' emma ro. Ampon jâ' sènèka, sampèyan la sokkorè bâdân, ollè bârâmma. Anapa? Ta' noro' ngobu. Jhâ' la ghighir mono. Tako' wah ngalowa tassè. Ya' la kan-kakan ko'. Bâ, ngambâng jhâ' la pon, dâ. Sampèyan ta' noro' ngobu. Kecuali sè tamba' rowa. Ngobu dhibi', ro ngobu dhibi', èpakanè, èrabât, buru maghi ghighir ta' arapa jhâ'. Odhâng ro sè bâdâ è tamba' ro, buru maghi mondhâr ka tasè', jhâ' omatowa jhâ'. Tako' ngambul tasè'na. Ngoca' iyâ mattowa rè, ta' noro' ngobu, ta' noro' maraja, ghun tar ngonè'è malolo, tapè korang malolo. Sènga', èdingngaghi. Ayo, mon la kufur nikmat apa yang terjadi? Fa adzaqahallahu libasal ju' wal khauf. Maka akan diberi rasa oleh Allah ekonomi tidak menentu, lapar, dan mempunyai rasa takut. Nga' dibâri' nèka rowa. Kaulâ bân sampèyan sabellum dâteng panyakèt, nganggep bahwa rejekkè rè ghun pèssè. Mon bânnè pèssè bânnè rejekkè, sehat bânnè rejekkè, lanjhâng omor bânnè rejekkè. Capo' dâteng panyakèt nga' dibâri', makè andi' pèssè, posang. Mellèya tabung oksigen, ta' nemmo. Makè la nya' pèssèna. Nga' Nabi Allah èdhâbuwin, "Kabbhiyâghi pèssèna, Cong, mon sèttong, Cong." Adâ' ngètèk mon. Mala sè ta' ngètèk rowa. Rèng seppo, karèn konana, ta' neggu' HP sakalè. Asli ta' ngètèk sakalè. Jhâ' ta' ngèdhing kabhâr apa, ro, jhâ'. Aroko', ko. No, ma' tennang, bân. Bâdâ apa, ko? Adâ apa? Adâ apa? Ma' tennang, bân, no, mè. Bâdâ apa, Cong, nèko? Apa satèya bâdâ panyakèt, no, mè, ko? Panyakèt apa, ko? Panyakèt corona. Anyar jârèya. Ta' ngètèk sakalè. Mon kaulâ bân sampèyan sè andi' HP, ya Allah, pas apolong nèya grup. Jhâ' rèng bânnè rèng lobu' sè matè kèrèm ka grup. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, telah meninggal dunia sekarang juga Kiai Haji anu Banten niku. Jhâ' Banten kok maso' dâna. Pangoca' ma' bânnya' rèng matè, yâ, bâ, makè ta' mosèm corona, mon sa-Indonesia èomomaghi, bân arè bânnya' rèng matè. Ajâriyâ sè mangètèkan, nyamanan sè ta' neggu' HP kala' nang-tennang. Kopi buget aroko'. Bul-ngabbul. Sapè neng-neng, arapa? Rebbhâ bânnya'an. Pakanna bânnya' kala' nang-tennang. Pa' ghânèka, anu, Nom, bâdâ rèng matè dâjâna. Sapa iku? Pa' anu, Nom. Sakè' apa? Seksek. Lalambâ' seksek jârèya, lho. Dâ, ta' ngèdhing apa sakalè. Mon karèn konan nèka ta' toman aberri' nyama panyakèt, kan ta' pelengngen. Ta' toman anu. Sakè' apa, no? Pelengngen. Mon tao ka nyamana panyakèt kan ngètèk, lho. Ada gumpalan, ada opo, sarafnya opo. Mon rèng tokonan adâ', ta' mèkkèr jâ. Pelengngen. Kè' tabu', Pak. Mon kè' tabu' dâ'. Iyâ, la ta' osa, no, anu, asam lambung, adâ', adâ' mon rèng konan. Ta' tao asam lambung, jâ. Ta' tao. Bilâ la kè' tabu', kè' tabu'. Mon parlo, mon lambâ', obat apa nèka, sèso' ta' maso' akal, kok, Pak. Nyarè kasembuhan. Ètalèyaghi ka tabun, la kento'an. Pas ngoca', "Lobâr la." Nyaman konan. Nèka, po-seppo, jahat sehat. Arè. Ayo, addu paroko'an rè, karèng mennang. Ajâriyâ tadâ' sakè' jantung ma' nyemma' jâriyâ. Lanang tennang, oh, iya. Abu, berri' polè, tompes. Mon sè dâ-ngodâ rè kan mèlè roko'na, mèlè, mon ta' mèrek rèya ta' roko'a. Anu, jân, berrâ' iku, duh. Mon parlo, mon bâdâ salameddhân nga' nèka, mon seppo-seppo, wah, ngoca'. Bâdâ sè ta' endâ' ka kombi ngènè. Arapa, Nom? Iyâ, bâdâ enna. Adâ' tampèkan mon seppo-seppo. Apa mon sè dâ-ngodâ, wah, ngoca'. Embi', sapè? Embi'. Lah, lah. Arè apa, rè? Kerrang, yâ. Yâ. Arapa, yâ? Samurat. Arè apa, rè? Ennos, yâ. Nyaman mon nyaman, yâ. Kèng arapa, yâ, ko'? Kolesterol tèngghi, ko'. Lah, arè matè ghi' ta' matè, rè. Orèng nga' nèka matè ghi' ta' matè, ta' tao karasaan apa sakalè, jâ. Panasè potè, potè kadhâng ta' endâ', kodhu jhâghung. Mon seppo-seppo, adhu, mending. Pamojang dâ' iyâ, ngapaè. Adhu, arowa palèng sogina orèng. Tèdung la ta' toman ca'-bâca'an, yâ. Apana sè kècowa? Mon sè ghi' soghi maca ghi', "Bismillahirrahmanirrahim," 21 kalè. Malèng mellè ta' maso'. Mon sè ta' andi', la ngèddhep, Pak. La dâ' ca'-bâca'an, Pak, nya, Pak. Bâh, empèyan ta' ca-maca, ngapaè bâca? Bâh, mon bâdâ malèng, so'-maso' ra, rogi maso' dâ' enna' rèya. Ta' kèra nemmo apa jâ. Andi' ana' duwâ', kamar nèng duwâ', la marè akabin kabbhi. Ngoca' sè binè', "Tèdung è dimma rè la kaè?" Jâ' iyâ la kamar la tadâ' sakalè. Tenang, parsediaan ghi' karè sèttong. "È dimma, Ka'?" "Dâpor." Tèdung è dâpor. Ngoca' sè binè', "Cellep ta' iyâ, Ka', tèdung è dâpor." Sokkorè, rèng soghi sè terro cellep amellè AC. Ko' bân bâ'na alhamdulillah, dâlla ko' mèghil gratis. Ghulâ acarèta nga' nèka bânnè ghâjâ'. Arèya Nabbhi Muhammad, yâ. Nabbhi Muhammad lambâ' èpangghi'i. Jâgâ dâri sarèn, bughi ka ka'dinto alampet. Anapa? Sè èkatèdungè kasar. Angghep sangghâr. Tèdungè kasar. Pausul sahabat. Ta' langkong usul. Ponapa? Terro ngobângngaghi lama' sè tebbel ajunan. Napa dhâbuna Kanjeng Nabbhi? Ampon tèghâl. Kaulâ bân sampèyan nèka hakèkat orèng tarjhâlânan, kèng ghi' mangkèn parappa'na ambu ngènom, marèna berangkata polè. Tèghâl ta' osa. Nabi Muhammad. Hidup itu yang berat bila akan dipikul. Memikul berat beban hidup dia. Ya berat. Jhâ' dipikul. Mon terro ta' berat, dâ' remma? Dinikmati. Orèng rèya kan berrâ' ta' berrâ' napa can prasangkana abâ'na dhibi'. Bhender? Musleh nèka mon pas èpèkkèr, Pak, samaput ghi' di-odi, Pak. Ghi' ta' pidato la samaput. Mèkkèr jadwal. Ghulâ la ngabi' duwâ' la. Ngabi' duwâ' la sè pidato sè apa-capa. Mon bân sè morok la tello kalè ko' sabhânta mon. Marèn berangkat polè. Terros dhâggi' malem. Padâ ghi' malem pokol 11.30 malem morok santrè pondhuk ghulâ. Sampè' 2.30. Ghulâ ghu sobbhu morok santrè sè bâgiyân po-seppo orèng 500 ka 600 è compo'. Marè sanèka toron mangghi'i tamoy, Pak. Tanya ka Pak Kalèbun, dè, entar ka roma. Mangghi'i tamoy. Tamoy ya bânnè, Pak. Bi-nyambi bhunga rowa, bânnya' nyambi sossa. Masè nèka, mon ajhâng-onjhâng, ta' bisa, masa' ta' bisa, ghi? Tarèng nyambi sossa, rè. Orèng nama ghi sakejjhâ', yâ. Satengnga jhâm. Apa mon la ongghâ ka panggung dhu kennèng satengnga jhâm? Ta' bisa, jâ. Jâ iyâ la ollèya sajhâm korang 10 mennit. Pas satengnga jhâm, ta' ghuna nganga pas toron. Bhender? Marè sanèka, lè telpon bân jadwal sè partama, ampon mèyos, bong to tabong. Mon èpèkkèr lessona, lesso, jhâ' pèkkèr jâ. La toron, dâpa' soro ngakan, ngakan. Soro ongghâ, apidato. Bâri' bekkat, bâri' nyamè, molè. Kella' dâ' iyâ bhâi. Neng jhâlân tatemmo bân rèng binè' lèbât bâk raddhin, abâs. Yâ. Ara, dum-addem dâ' iyâ. Dhu jhâ' engko' andi' mata. Sampèyan mangoca', "Ma' bâdâ kèyaè dâ' iyâ?" Jhâ' mangkè sampèyan sanèka kèya. Mapa ghulâ sè sala? Mon malaèkat ta' ghâbây dhusa, biyasa. Malaèkat ta' ngabâs rèng binè', biyasa, wajar. Arapa? Jhâ' ta' andi' napso. Musleh bân sampèyan, jhâ' jurunggut napso. Ta' èngghi? Bhender? Apa jhâ' cè'-masoccè' kè? Pabiyasa bâ dhâddhi orèng rèya. Jhâ' ngoca'an pas-trapas, jhâ'. Mon ghi' padâ dhujân dhusa. Wa' leddhu' kèya. Ngabi' duwâ' pola. Oh, ampon korè leddhu' rè kèna. Panas rè, panas. Kor la orèngnga ta' leddhu'. Apa bâdâ rèng lobu' ngoca' sanèka. Kaulâ kè, Makè bâdâ lèbât rèng binè' paraddhin ènna'. Kaulâ ta' terro sakalè. Dhuli vaksin jârèya. Suntik bâdâ tello', wa. Ta' normal jârèya, jâ'. Ma' dhâddhi rèng lobu', kè. Ma' dhâddhi Muslim sè ta' ngakowa. Nabi Muhammad ngako. "Hubbiba ilayya min dunyakum tsalats, an-nisa, wat-tib, wa ju'ilat qurratu aini fis shalah." Dhunnya rè sè èkasennengngè sèngko' rè tello', tong, rèng binè'. Nabi Muhammad rè, kè. Apalagi ghun rèng lobu' jâ' masoccè. Wat-tib, om-ro'oman. Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah. Mon abhâjâng ko' hoso'. Jârèya tello' ko' è dhunnya sè èkasenneng. Èko? Heh. Polana talèrèk dâ' iyâ. Allah! Yâ! Aduh. Aduh, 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 aduh. Yâ, apa, yâ? Yâ, ko' ta' parcajâ sakalè, yâ. Aduh, aduh, apa? He, ango'an bâgi bâdâna tèmbhâng ghus-mabhâghus. Ango'an ngadhebbhi abhânta tar-catar tèmbhâng dhu'-manondhu' kèng nyoghugghâ. Yâ, mon ngadhep ghâjâ' sè ngoca' èngghi bâdâ aèngnga, aèngghi. Bâdâ aèngnga, aèngghi. Kèng nyoghuk dâ' iyâ. Ango'an la bhânta dhân-bâdân, sè pentèng dâ' lowar dâlem. Bhender? Iyâ, Bu, iyâ, Bu. Jangan pernah menjadi manusia yang dzul wajhain, bermuka dua. Paling jeleknya manusia itu syarrun nas dzul wajhain. Manusia terjelek itu adalah orang yang bermuka dua. Nah, bilâ la sama. Ngaku mon ghulâ jârèya jhâ' la dhusa malolo. Ma' dhâddhi tokang pidato, ma' èonjhâng. Iyâ, ta' tarèma ghântè. Apa bâdâ orèng pas ngoca' sanèka? Sènga' jhâ' pas trapas makè dhâddhi tokang pidato. Pasèra bisaos? Sè abhâjâng ta' hoso', dâ' ghunana. Mayu tarowan, yu makè sè ngoca' ta' kèra hoso' jâ. È dimma jhâ' pas hoso'? Jhâ' mon bâdâ akaletthek buru. Allahu Akbar. Grepek. Buru. Hoso' apa, jâ? Yâ. Wah, Sayyidina Hasan hoso', kompoyya Kanjeng Nabi. Parappa'na abhâjâng ka'dinto ternyata dâlemma katonon. Neng-neng, ta' èpangghi jhâ' katonon. Sampè' dâlemma ka'dinto ancor ambruk, sampè' karè anu, karè abuna. Sè la tadâ' apoy, pas ngolok salam. "Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi." Èghun. Bâdâ sè dâ' iyâ. Mayu, obbhâr roman. Abhâjâng. Mayu pas umummaghi innalillahi wa. Ta' potton, yâ. Ella, ta' osa cè'-masoccè biyasa. Kalau rocker juga manusia, kiai juga manusia. Begini, punten. Sekali lagi, nikmati odi' panèka, jhâ' kala' stres. Nèka nè, bâdâ rèng wali adhâbu, sèra Ibnu Athaillah sè ngarang Hikam. Dâremma dhâbuna, "Liyaqilla ma tafrahu bihi, yaqilla ma tahzanu bihi." Liyaqilla, kuwi qof, liyaqilla ma tafrahu bihi, yaqilla ma tahzanu bihi. Pasakonè' target kabhunga'an odi'na bâ'na, maka bhâkal sakonè' sossana bâ'na. Kita itu orang hidup itu jangan terlalu ideal. Terlalu ideal lagghu' tako' pas ta' satekka hajhât, tidak sesuai ekspektasi, di-budina patah hati. Enga' binè'an ya, pangoca', "Ko' ta' alakèya, kecuali soghi, hafal Qur'an, orèngnga saleh, bhâghus, sabbhâr, dimma nemmowa?" Maghi nemmo ta' kèra endâ' kèya. La iyâ bhâi, engko' malar moghâ dhâr andi' alakè sè pentèng lakè'. Ente' ghâllu neng-neng. Sè pentèng lakè', orèng abhâjâng, bâjâna pasana pasa. Uwis la, la iyâ bhâi la. Parkara lagghu' ternyata ghântheng, bonus. Ternyata apa hafal Qur'an, bonus. Kan dâ' iyâ kan? Tako' ta' sesuai ekspektasi, ro. Rèng lakè' sè nèka kèya, ko' sè pentèng terro andi' binè', sè pentèng binè'. Binè' bhânto. Tako' dhâddhi manossa satengnga matang. Sè pentèng binè', apasa, abhâjâng. Uwis la, parkara lagghu' glowing. Iyâ, sokkorè. Ternyata apa hafal Qur'an? Alhamdulillah. Kan sanèka, Pak. Ghulâ, maaf, Pak, kalèbun bânnè nyinggung. Billahi ta' nyinggung. Ghun aberri'na conto. Musleh berangkat dâri kassa' ghellâ'. Pangoca', "Pak Saleh ro tang kanca lambâ' neng pondhuk. Pokok dâpa' dissa kodhu berri' susu. Pas èberri' aèng." Billahi ghun conto enjâ' kota'an. Bâ, entè' ghâllu. Ko' jhâ' lo ngoca' billahi bâgi ta' parcajâ, adâ' iyâ. Bâ, ya Allah. Conto. Wah. Arè. Elu neng-enneng. Jhâ' curiga, engko' rè jujur orèng. Katanya ta' èberri' aèng. Kecewa ghulâ. Arapa? Tèngghi ghâllu pangaterrona. Tapè ghulâ nalèkana mangkat dâri roma. Ko' sè pentèng terro mabhunga, Pak Saleh. Aro satèya, kodhu berri' apresiasi ngènèng anu. Dina ko' makè paya èjâ'-kajâ'. Oh, dâpa' ka kanto. Sè pentèng ko' la bisa morok. Tatemmo bân aèng, ènom. Bâdâ nasè', kakan. Nyaman kan odi' nganèng. Bhender. Ghulâ toman aziarah haji. Sejarah can orèng Madhurâ, yâ. Lebur pajhina, kan. Bâdâ orèng atanya sènèngan. Sakejjhâ' aghi', Pak Bun. Sakejjhâ' aghi'. Apa mangkana ka Sorbhâjâ nèka terros-terros. Nèser. Monjhâng polè ghulâ. Adâ' iyâ, ngènè. Pajhi. Apa, Jong? È Mekka sella', Pajhi. Yâ, jâwâb nèdingngaghi. Iyâ, mon entar ka sella'na, Jong, sella'. Ah, ma' nyaman dâ' iyâ, Jong. Panas ghi', Pajhi, è Mekka. Jâ' pon sekian derajat Celcius. Iyâ, mon entar ka panas, Jong. Panas. Mon neng masjid, enjâ' bânnè kamar, cellep, yâ. Kan berarti kala santai orèng. Èngghi. Apa nantena? Kalau dijalani nyaman, jangan dipikul. Mon èpèkol, berrâ' nampet dinana. Enga' pa kalèbun. Berrâ' ngadhebbhi bârâmpa warga. Jalani saja lah, bismillah. Parkara kèng bâdâ sè bâji', bâdâ sè adhukung. Biyasa jagon ngritik. Ta' iyâ, ghi? Kèng-kèng aè. Yâ, ko' adhep ka, kamma dikasih? Tèmor. Yâ, Abbas. Ghulâ mangkèn adhep ka tèmor, ghi? Embiyan mangkèn adhep ka tèmor, ghulâ adhep ka tèmor. Èngghi? Arè. Yang bisa menilai itu Anda kepada saya. Kenapa? Karena Anda berada di belakang saya. Betul? Saya ndak sempat menilai Anda karena saya fokus ke depan. Ko' ta' èjâwâb ka sè budi. Artèna apa? Mon rèng tokang kritik rèya pangkaddhâ bâdâ è budina orèng. Mon sè kritik berarti pangkaddhâ bâdâ è adâ'na. Anapa? Jhâ' tokang kritik bâdâ è budi. Betul? Orèng rè tokang ngoca'in orèng karena dia ndak bisa berbuat yang sama. Apa calon kalèbun, kan? Taon 2040. Ngghi, coba, ini, ngghi. Kaulâ nèka, makè ghulâ èkritik nga' nèka, pidatonya begini, kok terlalu begini, terlalu begini. Ghulâ neng, anapa ghulâ ma' èkritik? Karena dia ndak bisa seperti saya. Apa ma' pon-rèponna? Mayu, pongghâ ka panggung. Katerro tawa ko'. Mayu. Pangoca'. Dhu apa jârèya Pa' Kalèbun makè ngennèng anu jârèya pagghun andi' rèng dâlem Pa' Kalèbun. Tingkat Jhâbâ Tèmor, yâ, Kè'? Mettowa. Kan èngghi. Ghi' bânnya' sasoghiyân bân Pa' Kalèbun, ghi' bânnya' sè andi' orèng, dâri bâk ma'-semma' ka Sorbhâjâ. Kan Bhângkalan bâjâna. Apa kan èngghi? Jhâ' sakèng pas soro mimpin dhibi', pas nyarè dhibi', pas terro andi' hadiah nga' panèka penghargaan. Ta' kèra bisa, jhâ'. Dhâddhi sè saè dâ' remma. Bila mana kita dikritik, jangan jawab pakai bahasa, jawab pakai bukti, supaya mereka tahu siapa jati diri kita dan siapa kita sebenarnya. Ghulâ ta' jawab, kan? Nanta. Ya, so-lesso dhibi'. Aku lebih bir. Imam Syafi'i lambâ'. Bâdâ orèng asalaman, sèn. Dhi-budhina pas bâdâ orèng ausul ka Imam Syafi'i. "Sampèyan onèng ghellâ'?" "Ana'?" "Ghellâ' sasalaman ka sampèyan, ghuru, ah. Ghuru mon ta' peddhâng ka sampèyan, sampèyan èca'-koca'è malolo." "Bagus," can Imam Syafi'i. "Bah, bagus." Can pangara nas-panasna kan bâjât bâdâ orèng tokang nas-panas. Iyâ kan? Iyâ, wah, bagus. "Bah, ma' bagus," jârèya ngajunan èkoca'è malolo. "Berarti mon neng è adâ'na sèngko' orèng jârèya ta' bânta engko', mon engko' tadâ' jârèya bângalla bânta, berarti engko' hebat. Engko' ro ta' èkatako'è berarti." Santai. Apa bâdâ orèng ampèr maddul polè? Imam Syafi'i, apa? Orèng kampong di lao'na abânta ajunan kabbhi, ajunan èkabânta ajubâ'ân. Alhamdulillah, èkowa. Boh, ma' alhamdulillah. Sakampong di lao'na ta' kèra bâdâ rèng bângal aotang pèssè ka engko'. Bâh, masa panèka? Iyâ, jhâ' rèng rowa bâji' kabbhi ka engko' paghi' aotangnga ka engko' dhiyâ. Bâ, ko' nang-tennang rèya la, èkowa. Bhender. Kala' santai. Jangan ditanggap, "Buh, mon ghulâ, Pa', mèkkèrna ghânèka, Ma', buh, ma' nyarè lako." Jhâ' iyâ, ghulâ maghi compo' arintis pesantren, polana ghulâ mellè tana sè lan-alan, è kanan kiri bellè. Bâng ghulâ pas ngoca', "Wah, mellang." Jhâ' rèng anggotana bânnya' sè soghi. Yâ arapa? Jhâ' rèng jârèya nyombhâng dhibi'. Ta' èsèhèr bi' ko' jhâ'. Mon coma mellang, jhâ' rèng anu-anu. Yâ, la dinah, nyarè kaom dhibi'. Ma' repot. Ana' ghulâ mangkèn kan apidato, ghuru. Èngghi. Ana' ghulâ apidato. Kadhâng sanèka, "Kadhi ponapa, Pa'? Abah yonjhâng anu, Pa'. Abdhina yonjhâng nèka, Pa'. Bâ' dâ' remma, Pa'. Abdhina mon ta' misalnya, toro' ra. Mon ta' cocok, Pa', ma' ngonjhâng." Dâ' iyâ bhâi bân pèkkèranna, ta' osa wet-ruwet jân. Ongghâ bhâjân soro ongghâ, ongghâ pidato, pidato. Dâgghi' ta' cocok. Mèlè ta' ngonjhâng polè, mon ghi' ngonjhâng ghi' cocok kok. Sanèka ghi. Wah, iyâ, ta' osa kèr-pèkkèr berrâ'-berrâ' jâ. Asa berangkat kok bingong. Bismillah, salamet. Mon ca'na pan salamet, salamet. Rèng towa rè mandi, Cong. Ngètèk, Cong. Mon ghi' wala-wala, jhukemmi, jhutai. Pelengngen api kabbhi padâ nyarè bodrek. Waduh, apa bân jârèya? Anga-anga di bodrek jârèya bân dâgghi' aku. Biyasa pendatang baru. Padâ bi' ghulâ lambâ' ghi' anyar, wo, ngètèk ngabâs ka sè bâbâ. Sapa'an è bâbâ? Mon pas lem-malem è bâbâ rè pas sala. Iyâ, dinah. Ghulâ mangkèn la ta' tao mèkkèr sapa sè bâdâ è bâbâ la jâ' iyâ. Sè pentèng la pidato. La pidato, cocok iyâ, ta' cocok iyâ, malu. Mon parlo ghulâ mon mangkèn nèka, terro ghulâ nyarèya paburungan pangajiân. Bâ' bâdâ samènggu èpaburung kabbhi, senneng ghulâ. Lè-ollè istirahat. Binè ghulâ jablay. Jhârâng dibellay. Dâ' remma jhâ' rèng Bang Toyib ta' pulang-pulang. Mandi rang-rang, mandi dimma? Masa' bângè dâpa' è hotel, istirahat è hotel. Lu jhâ' dhângghun dâri Paragâ'ân ka lobu bân neng hotel, ma'. Nyarè, ya, hotel masjid rowa. Ghulâ ghellâ' neng hotel, neng Cifuat, ghuru, apa di masjid, kandhângan. Neng dissa la. Jadi mobilku itu adalah rumah keduaku dan istri keduaku. Istri kedua, kan bâdâ hotel guling, ro. La ghellu' deh. An. La, mayu la molè, nèser ma' kalèbun. Dhâr sèhadhâ kabbhi nènga. Sè èpakalowar dhâr èghântèna sè rajâ'ân. Manfaat bân barokana molodhân dhâr ètèbâ'aghi ka dhisa Lobu'. Sèngghâ orèngnga salamet. Tempatta tentram, nyaman, barokah, rejekkèna lancar. Bân malar moghâ kaulâ sareng ajunan tetap dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saka'dinto pamator, kami MC. Langsung du'a ini. Torè, du'a molod. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه، وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.